Shalom. Huriani tuhata, kami sian parhalado dohot sude na melayani di HKBP Kebayoran Baru. Pasaton tabe tuhamu, amanami, inanami, naposo bulung, dohot sude ruas, namandohoti parmingguan di bagas gereja. Manang di inganan B, marhite live streaming. Horas madihita salutna. Adorang sotapuka parminggota rap mahita martangiang nahohom. Amin. Tapasonang marohata, tapuka ma parminggota, tapuji ma debata, marhite buku ende nomor 6 ayat 1 dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Ale Jahoba huhaholongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaonmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gidjang, di papatar hodo dirim marhite hatami, nong dohot dohami di halomohon roham marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami asahutan dahami ho, jala asahutangion hami suara ni anakmu, jala asahu jalo hami ton di parbadia marhite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Marende mahita sian buku ende nomor 75 ayat 1 dohot 4. Oh
Tangihon hamu ma patik ni debata, ima sian patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikut pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu di tanonan di lehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unak ho manakko, patik pasiahon, unak ho olo makatidakon hata naso tutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap magido gogo mahita tu debata laho mangulaon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon lahombar tu patikmi. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 100 ono pulusia ayat 1-2. Tatopoti madosata tujolo ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sito panasa na adong, paruhum na tigor, na manghuhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami, akan nahula marhite sian pangalausion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nak sian pakation nami nat soture. Ro di pangaloyon nami di isap-isap ni rohanami. Natamasi tutudo honahum hami alani dosa nami. Alai natas tarsol-sol bagi do hami nuaing alani. Asi maroham dihami ale debata nami pardenggan basa jala para siroha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be asa tarbain hami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe saat hami tu hangoluan na sora sudah, na pinar bagam diakan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma
baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosatta. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibain tu hita hombar tu akka dosatta. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akan akka makhabiari ibana. Asa ngapon madi debatana di gijang. Amin. Hudul mahamu. Marinde hita sian buku ende 216 ayat 4-5. Hata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di Mika pitu mamuka sian ayat pitu saatro di ayat 20. Tajahama marsikat sorin. Alai anggo au manatap tu Jahoba do. Jala dihalungukon rohaku do debatani hatu auku. Saya tangyohonon ni debataku do au. Usungoku do rimas ni Jahoba, ay dompak ibana do au mardosa, paima di badahon ibana badakku, jala maruli uhum au dibaen, saito guona do au sogot tu hati uron, idauku do hati goranna. Alai idaun ni musuku duani sogot, jadi hukupan ni haurawan bohina, ibana na mandok tu au, idia do Jahoba datang, sobu-sobu mamataku marnida nasida, dung hona lutak songon gabbo di alam. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi. Ari haroroan ni halak doi, tumokot hosian asur, dohosian akahuta ni misir, jalasian misir sahat ro di batang air, jalasian laut tu laut, jalasian tor tu tor. Alai gabe halongonan ma tanoi alani pangisina, binaeni parbueni pambahenan nasida. Sai parmahan ima bangsom mahite-hite batahim, umuan ni partalian mi, ho alena punjung maringan ditobak, di tonga-tonga ni Karmel. Lawas manasida menjampal bagas, dohot di Gilead, songon uju di ari akka nagalia. Suak songon di akka ari haruruar musian tano misir, au patari dahon tu anasida akka halongangan. Idaon akka bangso parbegu mai, gabe murak nasida alani saluhut hagogon nasidai. Ape honon nama tangan tu kamanganna, gabe nengel pinggol nasida. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulok namangin siri di tano. Aka hitir nasida rosian partabunian nasidai, mandapoton Jahoba debatatai. Aka dot-dot nasida jalama biar maradopon ho. Tungi sema debata songon ho, namar pamuati di dosa jalana umbolos, panalosion di partaliana nate bayi. Dan potong ibana masigomos maroni rimas, ay pangkolomon asini roha do ibana. Sai marpangulahi dorohana, jala popuana do akka hajahatotta, jala reokononna do sude dosa nasidai tu laut apala na umbagas. Saya hononmu do nasitongan tu si Jakob,
asini roha tu si Abraham, nauni kuari honmu tu opunami siang aka ari narobi dope. Ido sahatna, martua dona tu mangion hata ni debata, jalana upeapsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 710 ayat 1-22. Jongjong maham. Taha tidak kon maha porseot tai, songon nahina tindak kon ni dongatta saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natu mo palangit dotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanati nubuan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia adorak sohabubuan. Ido tuhata natu mau nabernit di pangumuman ni silatus namate tarbajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom nang mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dot namate. Au porsea diton di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihalak Kristen akan nabadia, dot diasesani dosa, dot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dot dihanguluan nasora sudah. Amin. Udul mamu. Paduan suara serapi. Tikting di Huriata Minggu tanggal 22 Januari 2020. Naparjolo, Guarni Minggu sadarion ima minggu patuluhon dung Epipanias dohok topik hagogo ni debata napaluahon. 2. Padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 5 Februari 2020 naeng
nanaeng ro patupau ni huriata do padidian nabadia di anak kota di permingguan bahasa Batak. Pinangido tu natoras nanaeng mendaftarkan ianakona asa mengisi formulir pendaftaran baptis. Pastoral konseling di Patupa hari Sabtu tanggal 4 Februari 2020 pukul 10 sada. Akatiking nasojinahahon hobar tu tikting cetak sadarion dinggam mata jaha. Songonima saat ni tikting ni huriat di bagasan minggu sadarion taingop bima manangyak koni tujolo ni tuhata. Paduan suara Glorious. Marende Mahita sian buku ende nomor 185 ayat sada dohot tolu uhut papungu pelea. Dameni debata na sumurung sian salu naroha ima na mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dihamu akamanami inanami damang dainang hatani debata dihita Imana tersurat di surat Apostel Paulus na parjulu tuhuria Korin di bidusada mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 10 walu hujahama di tonga-tongata tapai tiuk ma songonom ma hatani debata apa-apa asa marsadani roha alai wapui mahamu ale akadongan mangasahon guarni tuhata Yesus Kristus asa sahata alani margogo mahita mabolokon rohani paroha asa unang maroha-roha hita asa sian debatama haroro ni hagogoni saliling dililingna. Amin martang yang maita. Marede mahita laos tapapungu mapiliata.
mapeliata tua dopa ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na debano gijang. Hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan do nasa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masian elhon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami manduk muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dubano gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajomu, say sauk malomo ni roham di bano tongon songon na dubano gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togo untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Amin. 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 Dihamu amanami inanami damang dainang hami namar tugas nama kobasi di perminggota sadarion pasahat tuhita salukna. Selamat hari Minggu madihita salukna. Horas.